sukanya mie kuah. Bahannya itu ini, terus sosis, terus juga telur. Kita rebus dulu ya minyak. Kita kocok telur dulu. Selanjutnya kita potong sosis. Setelah mau besar-besar atau kecil-kecil, lagi itu sekarang kita masukin telur sama sosis. Panas. Sekarang kita tunggu matangnya. Sekarang kita masukin bumbunya, jangan pakai capek ya, terlalu pedas. Aduk-aduk sampai rata. Jadi deh.